Asingene ngala. Uyani manje? Sakuthatha na ubuya le ngithatha. Was sind die haben gut? Ja, Papa, was ist das?
Bayabukela basePraspan. Babukelene wena ngani ukukhuluma wena. Mina ngenelani nabo phela kanti kuyangifuna. Salukhola lo lubanze leke usingala kanjani kwasho usuku lwakho athi kuya kusingala kanjani. Yaphiwa esitini awutshela driver mana akhiphele libanze la ngephasi kweti kwesitulu lapha esandile thatha na gasinali ubeke la naleti ndwembe la iphela beke lapha Sanibonani mthini. Awu bantu bakami lapha ngiceliwe nanicelele nangumsebenzi wechuba nangombatana ayibeka ayiwenzi. Lesicela nyalo sicela ukuthi manene munye loholwa ngumoya sekastanase. Sesiyagcimela. Bantu bami niyale lela niyakhona boma ke benu ke labaniphethe ngabo la naba lababili sekunababeke lo niphethe lo munye lo yedla kumbe ngisho bona yini khuluma phela makwemzathu so unanangu ya lo munye lo mehla lo gebisimbi lo ba nabo make lababili sekulobabeloya lo nibukile bantu abami sekulabo make nguphi lo baphethe lo baphethe ke laba lo mthimba ophethe umthimba kunangi make lashaba make magaba unesekela lakhe nangu lapha make magaba sekulashaba kunangi babelenya
Lena bantu abamleni la usita ngako nisebenza inhlonipho nje. Niyahlonipha lena kunebantu baseNtrasfane kunemaswati. Kunemashangane le. Abube usiko lwemaswati ukuthi kunjani. Niyahlonipha nje. Lo mfana ke lona lo mixwa le akakhulumi. Lekangakuvu uyahleba ngashaba. Emangelo kunje ke. Uye makinyalo senda naku nanako make lashaba buta kuye thina lokho sisikwentekayo nyaloke kwentekayo nolwazi lokho make laba bagadzene nawe lemtini ngebala awuyathathela awumeneki awukhulumi namhla wena nje yakho emake lashaba kunje nikhulumeke uthi nithi bese niyabeka leni kusho la ngabe uyaphuma kumbe ukhuluma nezinto zakho ukhuluma ngake la shaba uthi saya kubheka uyaphuma bantu abami sidinga inhlonipho le inhlamba asekhuki lemtini abantu siyahlonipha nathi siyahloniphana kudele kathathi asuka wena nolwazi kunje nolwazi namhla kusuye nolwazi loya umakwa ngani kodwa umntwana umakwa ehle namhla loya akusuye nolwazi ngiyamkhuba ke ngikusale kakhe nami ngiyathandaza ukuthi ngibangiside ngihambe kahle yini ufika empini bani wena sisi lentime bangisukela kwanamuhla kude sibanibani le bonke labantu gumenze kisa nababuka kakho uyakhuluma nje cha ibe incane baba bengingakaboni mina ukuthi lokutaphatha la phisa majobo ubashaye nje ngesibongo ukukhombise ukuthi uliswati ungaqhubi ukuthi ulikhalathi lentime baba uqhuba nje ukuthi uliswati swa lokukhalathi lokhu ubushiya la ekhaya kini ubushiya nalesikomo kaMaloyilana lena nje umikisa liswati nakathi uyakhuluma nje babe ngiyaxolisa baba ibe incane kumenzi ngiyaxolisa majobo ukhuluma lokho lekakhuluma kokumenzi umkhula wakho mduna umkhula wakho msikati ngibabe dala wakho sibonga nje kuphela kuwe neqolisa lulwini laseliphambukile awuyi kuyobona mina le kuthi bathi koja usukaphi ngimthethwa silosinyaveve wakhona angifuni kuyoba ngulosinyaveve wakhona mina le emhlangatana ufike sisilenti phatha kahle konke noma uvuleni kwakho uyabutha la phasi uthi awumendi nje wonke lemtini bani ukhulile namuhla ngoba wakhetha kukhula okhulile namhla umfati lempilo bani lena nje wonke umuntu ukhulu noma uyamuva ukuthi uyathi lo muntu ungathi uyangisho ayibe incane kumethe ngiyaxolisa ayibe incane kumethe ngiyaxolisa kwakho nje lo uyawenda lempilo bani ucela udakhe sithi namhla uyaphuma la ekhaya umthetho wakithi la kahlelo lakho neswathi uthi wena uyaphuma la ekhaya indisho yakho yafa indisho yakho seyileka kumethe la lapha nyalo ngumikisa khona usekwenzeni ke lesisi lena uyawupheka uyawushanda uyawuba uyawuthakatha namhlanje utana inhlanga wena lenqa yadi ingazange ngisenze ugade yona lo utana uyethwele uyedzinga lempilo bani konke lokho kuwe lo sho njalo nje angiyabonga kumenze ngisawubude ekhaya ukuthi ngabe ngangikoyini bakwadi ngqi kahle ngenhlonipho aphethe ngaphi ngibakhathatha ukhulumisa imbebebe nje ukushiye nangabe kukhona lemtini webantu awukhulumisa imbebebe ukhuluma kahle nje uphendule uthole isikhathi cha ngiyeva kumethe nami ngisawukufa kulabazali uthi ngingibonile wena kube thole khuluma ngibeba abanye bakini nabo nikhulume niyale nomntwana ngoba ngithebakile nangumnahle uthebakile khuluma phani sandile khuluma beka asinikhuluma asisokhulume ngiko lena vele kiwe kwenzeni kuthiwa ngikamkhathali
Akuhlala kumnanzi. Kuhle kuba negravel, kuhle kuba neqhawe. Indvodza iyabuya ke kuseni nolwazi. Nakukhala tinkukhu. Dithi isho phindze le iqhamuka indvodza. Wena yenta njani? Thandaza. Khalele lamcamelweni wakho. Uthi udamba utshela abantu ukuthi ubuye kuseni ngeke bakusidenga lutho. Batakuyenga bangani. Bahleke. Futhi bakuphushele emgodini lomnyama la ungeke uphume khona. Ngoba lele batakutshela kona. Na usuka wena ubikela bona ungabikeli mina. Noma kanjani bakise wena. Mina kepha ngeke ngiyise wena. Mina ngingakutshela ukuthi hayi kuyenteka vele lo into letendeka. Sonke sadibona ke just yaphila. Wenzeni awusho ukuthi mina ngendiwa ke mina kanje. Awendi unani ngoba sonke siyendiwa. Sonke sendiwa. Noma sekuphelile kaje akuqala la kwentiweni vele ukuthi wendiwe. Bese ke cha. Niyahlala kuba mnanzi. Futhi ke lemntini le uhleka noma kungasho ukuthi hleka. Wena ufuna uhlala uhleka nje ngoba uqala ngasuthi uyagwanya. Yena bese udlanza kwekwecha wena. Kajama uyencelo lokuqalile. Ufuna uhlala uhleka nje wena uthandaze naNkulunkulu lokuphila. Uhlala uphilile ke lapho uhleka ngalo uNkulunkulu wakho. Babe bathi abanye bafati hawu yewena wena njani uphila ngani? Batshele kusingelivi. Uphila ngelivi. Batawe bafuna indzaba ke lesekhathi sebabuka kusena uphila ngani. Batshele ukuthi wena uphila ngelivi. Lo dibana nako utshela unyoko nala sekhona ukuthi ana mina sengidibana inkinga. Hayi umngani nje nyalo nakahleka nje akhona ngumngani ke lapho. Gcina usone leliphelele kude lokuhle la kufisela kona umngani wakho. Ngiyaphela la. Ekakhulume lokhuluma ufuna ukukhuluma Sandile. Ufuna ukukhuluma Sethu? Nalo kanjani utshela sikonanzini sangicuphela emashica. Awahluta ngicuphele etandla leting2. Awungathi sokuphelele bantu abami, ungathi nje kuphelile. Sicela nihambe kahle niqhubhe inhlonipho. Ube kuhle konke leniyakwenda emntini webantu. Nichubele inhlonipho ke nje inhlonipho ngiyole hambeni. Lena ke bantu abakethu lena ekhaya. Sikonla habile. Lena niyati ukuthi umthetho uthini. Uthi ngiyasho ukuthi ngifuna bakanzimanze la noma ke ngifuna bakaMalaza. BakaMalaza bathi lethani naMngani. Khuluma nolwazi xa uzakhuluma. Sokujaliwe khuluma ngawabili. Thunywe bakaMalaza bathi lethani naMngani. Emva kwaloko senishito ukuthi ngilethele umntwana. Ngoba kuyohlala endlini lapho kokukhulunywa seniyakusho ke konke. Niyakukhipha ke naloko. Uthi bathi bakaMalaza banike dezo. Lelo phasa lomzaci. Seniyakhipha ke lomzaci nabantu buda niyachaza nje. Lona tintetini. Yaka 14 isinyembeti. Yaka 15 lo kanjani. Lo
Gayisile mphekeletele. Yini mphekeletele? Imphekeletele inegqeke. Kusho ukuthi nawe imphekeletele iyabalwa lapha. Phela imphekeletele isemabhekeni. Imphekeletele isemabhekeni. Igwayi lesinene. Khipha igwayi leshona la. Le ndlela kagogo nabakhuluma baqedza sibekwa lapha phansi igwayi. Unavule ngathi nami baba ngathi ufuna kwendiwe njani jujwalisi angathi batala bajayele kwendalo kumbe bakwentani khona sendibaba sekhona lapho sotsinyalo ufuna lishukandele lapha nje labo 11 12 banyakuyokuzwa sengisa sihole Babylon emandla usihole esibhengezela sisahamba ibanathi ke Babylon ngelo kulomsebenzi ongaka sicela kuhlala nawe usisingadi usibuke kuwo konke Nkosi lesikwendayo kulekela Nkosi kuzangu Babylon ngelo umusuku yonke Nkosi itilo setavumelana kwaba netilo kwaba nalokho kepha Nkosi ngoba sidabe sinawe sithethe emadolweni akho wona udaba nathi Babylon ngelo negama lika Jesu Kristu waseNazaretha nangulo mfana Nkosi lesihamba naye simnikela Nkosi kule yandawo akusho Babylon ngelo ukuthi siyamlahla akusho ukuthi siyamchitha nyalo Nkosi bantu bayabulalana sinxusa umusa Nkosi lapha yakhona hlale Nkosi ngekuthula ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha haleluya sobala miliyadlali sobala sobala miliyadlali sobala Hey, tingalo. Ya fresh.
Ngena maphuzu. Aku
Labantwana laba baye bakugibela kuqala nabantu Batamba ngemoto ko. Batamba ngemoto leya na. Mina ngiyavela maweni bonke asebenza mina ngiyavela kashane.
Kau jom aku ngale. Oi ko la. Iku ngale thori ngale no ngala. Itu apa sana? Kumele no sengo no mo the stage to the stage wasak dan kan. Udah telefon itu. Kumtsengela mo. Batofuna babani. Sasa watawa tunyongo kwa phone. Das ist wieder tot, das nicht.
Ngicela nigide